Anya pong megumpisaya po yung pandemya, uling pong dakal pong makabawal kanita, metong makabawal lalong-lalo na, kaya kami pong pari, yapining bawal pa mong pasiklod. Bawal pa mong tanlaning gamat mi, kareng sisimba o kareng manakit kay kami at siklod la. Yako po karanasan ko, malibat po niyang megumpising pandemya, lalapit la pareng tao ka na ako, unahan ko na lang. Magbaw na ako po, king arapanda, at sabihan kong God bless you. Bang kanita po, edane kunan, inggamat ko, ban siklod. Dapat aminan ko po, last year, yung simbambengi. Uling sigurong, ing mibabalita, medyo migbaba na, at talagang migbabayang kaso na rin miriritnan king pandemyang iti, king COVID-19 virus, mawalang mawang ding tao si Simba. Lalo-lalo na po rin anak. Nanungno ka rin, bistamat, magbaw na ako po, king arapanda, at God bless you nga ako, lalapit la pa mo rin at kukunan ing gamat bansiklod la. At medyo pigbigyan ko po, kilom na po ning simbambengi at Pasko at bayang banwa. Pero kaya rin na po nita, siyempre, parati pong mag-alcohol at mag-disinfect. Uling eke mo po protekta ka ng sarili ko, nune mo naman din ng taong bisang tagkil at magniklod. Mawala rin tao king tagkil. Mawala rin anak king bendisyon ng Diyos. At yung pari, aga nakako, kinento ne, malambat ng panahon, anong no ka rin po, tapo ka nung ating mag-communion kaya, managad makuking linya. Tagkila na yung istola na ning pari. Kaya ba't niya pong tigkila ng istola na ning pari, ini po ning sisimbang ini, inggamat at inagkilking istola na, kimbu ng katawan, ikaskas ne. Every time na magsimbaya, ining babaeng iti, makanyang pinggagawa na. Miseneldo, akatag muna po akasalubong net, kitna ni sister, at makanyang gagawan mo, auserban ko po, tang simba ka, mag-communion ka, talan ming stola ko, at pangaskas meking bom, iwilong mong katawan. At nga naragunin ning babae, among opo, kasi paniwalan ko po, ikayo pong pari, panibata na kayo ng grasya. At ita mo pang pong tagkil ko kaya kayong istola, pala mo at tagkil ko yung grasya at bendisyon ng Ginoo, at kakaskas ko king mabilog kong katawan, at bala mo yung problema ko, kapag subukan, ing sakit ng pamikakatawan ko, pilala ko. Pilala ko. Ing meto nga leproswan, linapit ya king Ginoo, migmakalunos siya, sinik laod diya, harapan ng Yesus. Ginunong buri mo, apakayap mo ko. At nga naning Ginoo kaya, buri ko. Buri ko, ing kumayap ka. Meluno si Yesus, tigkilane, at kinayap iya, ing taong leproswan. The power of touch. The healing power of touch. Dem pong anak, dem bingot. Eyo po ay obserban, po tapong aliwala rin kakarga, aliwalang tao rin kakarga karela. Ini pong paunakan ko, po tapong akit ko na, muli ko bale, kargan ke, at po tangakit na ako ay mga gaya. At po tapong ibalik ko na kang imanaw, tatang na, manahimik na. Diyan din nga, anak baluda nung nino'y kakarga karela, nino'y tatalan karela. Ita mo po potang masakit tamo. Potapong makakira tamo king kama, agud-agura nakatamo ning kakatamong hindu, ing kakatamong ima. Bala mo mari, ang diyang masakit ka kapar panandaman, potang adyo itang tala ng ima, o tala ng tatang, bala mo mawawala. Potang mamoblema tamo, wari rin kakaluguran tamo, makirandam lamo, kay ba't agyo mo yan nga da,
Itamong talan na katapago, pasig na nga katalob, bala mo sisikanta mo. The power of touch. Itang tagkilay ita, o iting mawata mo king panahon na iti, nanungno ka rin talagang, baka bawal. Etapa o iwasan tapa. Mekad, o hindi mo naman yung paga nakakikata mo, kalugurang kapatid, o hindi mo naman yung pepa kayap, kening taong ating lepra. Itang tagkil ding kino. Dapat nga na po rin dalubhasa king amano ning Gino, biblical scholars, niyang panahon ng Yesus, mo itang pakayapan na rin masakit, o yung panibata na ning sakit, yapining kasalanan, yapining dewakan. Nya po ta palang pakayap la, liwa mo itang kakayap itang sakit dang pisikal. Doon bigit kanita yung king karelang pilubluban, ing karelang pamikasala, ing karelang pamirapat-dapat. Nya siguro nga na ning ginumunta ka king pari ka ring saserdote, bakit ka? Bakit ka namayap na ka? Bakit ka nakinayap na ka? Kaluguran ko kapatid, may kaduyang mo naman yung panabilin kay katamo, ing tune kinayap, maging yang mayap. Ing tune kinayap, maging yang mayap. Kwento ko na po ini, kareng mapilan kong humilya, o rin may kalabasan kong humilya. Nya pong, bigla niya ako king JBL, malambat na pong banwang milabas, bayo po yung pandemya. Kasalubong kayo ni po yung dating kakaluguran, malambat ko na nga kakit. Kit na nga kayo, ba ako, ating katang kamag-anak maka-hospital, tara pa nga di tayo, lanyan tayo nga ako, uling kakaluguran ke. Ayaw mo nga ko po, o ni nano kaketi nga ko. King kayang kwento, uling malambat na kayo pong may kikit, yaman pala, malambat niya pong may sakit. O sabi ko, may paldan na ka pala nga ko, may kabus ka, o tatyo ka pa ken eh. Itapin po among, king lugod na ning Gino, king sahop na, king pakayap ng damat, kinayap ko. At ngayon kinayap ko, pupuntalan ko po rin yung pakakalulong at yukening makarate. Teta pong alang panyaling panulo, alang panyaling pamangan, tetang alang bibisita, tetang magdili-dili. Ila pong pupuntalan ko, susopan ko. O iting tunay kinayap, eya kabud kinayap pisikal, nunay meging yang mayap. Dakal pong cancer survivors, pota pong magkwento lang, minsan natin pong kakilala, yung sabi ng doktor kaya, 3 months, 6 months to 1 year. Uy, tamo pong palugi, tabi niya na ng doktor kaya. Kauli na po kanok yung bali, migmukmuk ya, migdabog ya, sinisini nga pong Gino, sinisino rin kamag-anak na, rin kapamilya na, ali po. Kauli na bali, may nga diya. Kinabukasan, puntalano po rin nga ganaganang anak na. Tinipo na lang, pepakit ng lugod na karela, peparandam. Dito pong kayang kakaluguran, malambad na nang iya kasabi, tinyang kasamaang loob, at tinyang iya kasundo, ipakong may nyawa dyan ang tawad karela. Mintaya po, kareng home for the aged, kareng preso, kareng apostolate, mintaya king parida. At nga namong nano pong pwede kong isaw king parokya. May kad kini pong 3, 6 o 1 year kong kinbiye, at least po, adawon king sarili ko, king apong Gino. Balwan niyo po, ilabas nga bulan, 6 bulan, 1 year, 5 years, 10 years. Ba, ipa ka ba? Bakit? Uling aldoldo, meging mayap iya. Meging ang mayap pa tao. Meging ang mayap. Uyding pepa kayap kaya. Ing pamaging mayap na. Ganiti pong panahon ng pandemya, balo tamo po, darakal na naman po rin kaso. O yan nga niya rin tamo, pong Gino. Kinutagkilan mo kami, misan pa. Ban kanita kumayap, kaya nga lalong-lalo na, rening miriritnan pa,
kaniting pandemya. E minsan kukutang tayo, no, ko rin nga pong Ginoo kaniting pandemya. Ot pe pabore nakatamo. Ot alayo. Ot nakatapakirandaman. Kapatad, ali kapilan man nakatalakwan ng Diyos. Karakal na po pe para la bantag kila nakatamo. Lawin nyo po rin daras ng taking hospital, deng doktor, nurses, deng medical staff, deng ganaganang magobraking hospital, o rin nga deng frontliners. Anong no kari mama si kaso karing pakamalan taking biye. Ilang tatagkil kay katamo, ban kumayap tamo. Bistamat ingkarelang sariling biyayang kapalit, ela titiplad king karelang tingwanan a obra. O bukasyon, kapwede tamong sabihan. Papalyari na lamang pong manatili king bale, pero mas pinili da ing mamiye serbisyo, idaw ning biedo. Nung na po gamat ni nga pong ginuyan, nano yan. Kaniti pong pandemya, linto wala naman po rin maganaka. Denge walang obra, ring alang kakanan, deta pong mamiye at magdunit karelat sasaw. Karakal pong linto, gamat ni nga pong ginong tinagkil kay katamo, kaniting pandemya. Na sana, ita mo man na tinanggap king kaya paning Ginoo, tinanggap king kayang pakayap agamat, maginta mo namang mayap. Amen.